Евгений Погонин бӕхты куыст кӕны ныр 11 азы. Ӕрӕджы та фӕлтӕрдджын бӕхтӕдарӕг фервӕзын кодта къӕдзӕхты хсӕнӕй байраджы. Сырды фӕстӕмӕ йӕ къахыл слӕууын кӕнынӕн ӕххуыс кӕнынц йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ зонгӕтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Байраг Маугли йӕ къӕхтыл ныр хъӕддыхӕй лӕууы. Дыууӕ къуырийы размӕ та ныссагъд дыууӕ ӕфцӕджы астӕу. Фервӕзын ӕй кодта фӕлтӕрдджын бӕхтӕдарӕг Евгений Погонин. Байрагӕн хъыгдард баййӕфта йӕ цӕст, йӕ къах дӕр фӕцӕф. Ребята заметили, потому что... Лӕппутӕ уайтагъд бамбӕрстой, куыйтӕ рӕйын кӕй райдыдтой, уымӕ гӕсгӕ. Асырдтам сӕ. Йӕ уындӕй бӕрӕг уыд, байраджы аласын кӕй хъӕуы, уый. Цы бӕхты рӕгъауимӕ уыд, уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕиппӕрд. Уыди мӕм раздӕр дӕр байрӕгтӕ, фӕлӕ ӕнӕмадӕй никуы. Кӕй йӕ фервӕзын кӕндзынӕн, ууыл дызӕрдыг нӕ кодтон. Фыццаг бонты Евгенийы уырнгӕ дӕр нӕ кодта, байраг йӕ къӕхтыл кӕй слӕудзӕн. Баххуыс ын кодтой йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ зонгӕтӕ. Лӕмбынӕг цӕстдард ӕмӕ узӕлды руаджы Маугли йӕхиуыл фӕхӕцыд. Йӕ къах сабыргай дзӕбӕх кӕны, ныфс ис ӕмӕ цӕстӕй дӕр райдайдзӕн уынын. Чувствую себя нормально. Йӕхи ныртӕккӕ хорз ӕнкъары. Байрӕгтӕ сӕ къӕхтыл слӕууынц сӕхӕдӕг, фӕлӕ нын ай та къухыл ахуыр уыд, ӕмӕ йӕ ныр ногӕй фӕцалх кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ӕнӕискӕй ӕххуысӕй йӕ къӕхтыл слӕууын фӕраза. Евгений бӕхтимӕ кусы 11 азы. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та бӕхты туризмы райрӕзтыл архайы. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Рязаны областӕй. Республикӕйы экопарктӕй иуӕм фӕсидт ӕмгуыстады курдиатимӕ. Фыццаг уал сфӕнд кодта бынӕттӕм ӕркӕсын, Йӕ зӕрдӕйы баззадысты республикӕйы адӕм ӕмӕ йӕ рӕсугъд ӕрдз. Уӕд йӕхицӕн суынаффӕ кодта ацы ног бынаты хи бафӕлварын. Ну а 2 месяца назад Дыууӕ мӕйы размӕ ссыдыстӕм Цӕгат Ирыстонмӕ нӕ дзаумӕттимӕ, сӕргътӕ сластам немӕ. Фӕлӕ Рязанӕй ардӕм бӕхтӕ тӕрын зын уыдаид, стӕй уӕд махмӕ быдыры сахуыр сты. Ам та хӕхты хизыныл гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ фӕцалх уыдаиккой. Ӕрзылдыстӕм бӕхты клубтӕ ӕмӕ ӕндӕр бынӕттыл, самал кодтам цалдӕр бӕхы. Ныртӕккӕ фермӕйы ис фондз бӕхы. Туристтӕ ӕмӕ уазджытӕн аразынц бӕхтыл цыбыр балцтӕ. Зилы сӕм Евгений, ӕххуыс ын кӕнынц бархионтӕ дӕр. Марина Капуш Дӕргъӕвсмӕ ссыд Мӕскуыйӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕхтӕ ӕмӕ бӕхтӕ сты йӕ рагон бӕллиц. Здесь очень красиво. Тынг рӕсугъд ӕрдз у. Кӕцырдӕм нӕ акӕсай, цӕст рӕвдауы. Бӕхты та ӕгӕрон уарзт кӕнын. Бахӕрын сын кӕнӕм, ссыгъдӕг сӕ кӕнӕм, дарддӕр та сӕхи бар вӕййынц. Туристтӕ куы рбацӕуынц, уӕд сӕ ногӕй ӕрбакӕнӕм, ссыгъдӕг сӕ кӕнӕм, уый фӕстӕ та фӕкусын куыд инструктор, афтӕ. Евгений фӕнд кӕны йӕ бӕхты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Бӕхтыл балцы ацӕуӕн уыдзӕн цалдӕр бонмӕ дӕр. Ныр та уал фермӕйы хъӕуы ӕххуыс. Нӕй дзы инструктор, стӕй бӕхтӕм чи зила, ахӕм специалист. Уӕдӕ бархионты ӕххуысмӕ дӕр кӕддӕриддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.